បាទសូមស្វាគមន៍ការចូលមកកាន់ខ្មែរ Free Video Training នៅក្នុងវីដេអូមួយនេះដែរលោកអ្នកនឹងបានសិក្សាអំពីមេរៀនទី3នៃកម្មវិធី Microsoft Word បាទនៅក្នុងមេរៀនទី3នៃកម្មវិធី Microsoft Word នេះផងដែរខ្ញុំបានរៀបចំឡើងឲ្យមានចំនួន2មេតិការធំៗគឺមេតិការទី1របៀបកំណត់ Page Setup មេតិការទី2របៀបបោះពុម្ពឯកសារអូខេដើម្បីឲ្យកាន់តែលម្អិតយើងនឹងចូលទៅក្នុងមេតិការនីមួយនីមួយទាំងអស់គ្នាឥឡូវខ្ញុំសូមចូលទៅក្នុងមេតិការទី1គឺរបៀបកំណត់ផ្ទៃទំព័រគឺ page setup ដើម្បីចូលកំណត់ page setup យើងចូលទៅក្នុង page layout យកពាក្យថា page setup ដល់យើងចុចត្រង់ចំណុចសញ្ញាព្រួញនេះវានឹងលោតផ្ទាំងនេះមកដើម្បីឲ្យយើងធ្វើការកំណត់អូខេឥឡូវយើងនឹងចូលទៅក្នុងកម្មវិធីដើម្បីអនុវត្តទាំងអស់គ្នានេះគឺកម្មវិធីរបស់យើងបានបើកឡើងហើយយើងចង់កំណត់ page setup មុននឹងយើងធ្វើការទៅលើវាយើងចូលទៅក្នុង page layout យកពាក្យថា page setup ត្រង់ page setup និយាយទៅលើ margin margin នេះគឺគែមក្រដាសគឺចាប់ពីបន្ទាត់ចុចនេះមកផ្នែកខាងលើនេះឬក៏ចុចមកផ្នែកខាងឆ្វេងផ្នែកខាងស្ដាំផ្នែកខាងក្រោមគឺកំណត់ទៅលើគែមមួយនេះតើយើងចង់ទុកគែមឲ្យធំឬក៏ចង់ទុកគែមតូចឬក៏ប៉ុន្មានទៅតាមតម្រូវចិត្តរបស់យើងបាទត្រង់ចំណុចនេះគឺគែមក្រដាសរបស់យើងគិតជាសង់ទីម៉ែត្រយើងអាចកំណត់តែ2 2ក៏បានទីខ្ញុំកំណត់2គែមខាងលើគែមខាងឆ្វេងខ្ញុំកំណត់2ភាគច្រើនគែមខាងឆ្វេងគឺគេកំណត់ឲ្យធំបន្តិចដោយសារពេលខ្លះគឺគេត្រូវការយកឯកសារហ្នឹងទៅកັບជាសិភើអញ្ចឹងពេលដែលកັບជាសិភើគេកັບផ្នែកខាងឆ្វេងកាលណាយើងទុកទូចពេកកັບទៅអាចដោយទន្ទិននៃយើងមិនអាចមើលទន្ទិននៃយើងឃើញអញ្ចឹងទុកឲ្យធំបន្តិចកែមខាងក្រោមនេះកែមខាងក្រោមចំណុចនេះគឺកែមខាងស្ដាំបាទហើយត្រង់ចំណុច orientation នេះគឺយើងចង់កំណត់ក្រដាសហ្នឹងជាក្រដាសបញ្ឈរឬក៏ជាក្រដាសដេកពេលដែលយើង print មកពេលដែលយើងបោះពុម្ពជាឯកសារមកបើសិនបើយើងយកត្រង់ apply to យកពាក្យថា val document មានន័យថា page setup ប៉ុណ្ណឹង margin ប៉ុណ្ណឹងគឺកំណត់ទៅលើ page ទាំងអស់គ្រប់ page ទាំងអស់នៅក្នុង document មួយហ្នឹងតែបើសិនមកខ្ញុំយកពាក្យថា this point for a word មានន័យថាយើងកំណត់តែទៅលើ page មួយហ្នឹងទេក្រៅពី page ហ្នឹងគឺកំណត់ផ្សេងទៀតបាទយល់បានត្រង់ចំណុច margin ឥឡូវយើងចូលទៅក្នុង paper paper នេះគឺសម្រាប់កំណត់ទំហំក្រដាសតើយើងចង់បានក្រដាសប្រភេទក្រដាសមួយណាដូចជាប្រភេទក្រដាស A4 A5 A3 ជាដើមអូខេក្រដាសមានច្រើនប្រភេទហើយខ្ញុំក៏អត់បានស្គាល់វាអត់ដែរអញ្ចឹងអ្វីដែលយើងស្គាល់ច្បាស់គឺ A3 A4 A4 small ឬក៏ A5 មួយទៀតត្រង់ចំណុចវាយនេះគឺសម្រាប់កំណត់ប្រវែងក្រដាសរបស់យើងគឺចាប់តាមពីនេះមកខាងនេះចំពោះ height គឺកំណត់កម្ពស់របស់យើងគឺពីលើមកក្រោមកាលណាយើងយក A4 កម្ពស់របស់វាប្រែប្រួលទៅតាមក្រដាស A4 ដែរតែខ្ញុំយក A4 ឥឡូវយើងមើលប្រវែងរបស់វាតាម29ឯង A4 small ខ្ញុំយក A4 29 21ខ្ញុំយក A3 42អញ្ចឹង A3 គឺធំជាង A4 អូខេយល់បានត្រង់ចំណុចកំណត់ប្រភេទក្រដាសនេះមួយទៀតគឺ page layout page layout នេះគឺយើងសម្រាប់កំណត់គែមរបស់ header ត្រង់ចំណុចនេះគឺយើងកំណត់គែមរបស់ header ហើយនិង footer គឺយើងក្បាលបន្ទាត់ហើយនិងជើងបន្ទាត់បាទត្រង់ចំណុច line number គឺយើងចង់កំណត់ line number ពុទ្ធខ្ញុំចុចយកពាក្យថា line number ហើយខ្ញុំ ok ខ្ញុំ ok កាលណាខ្ញុំទៅសេមកគឺវាមានការកំណត់នៅ line number នេះគឺ line number របស់យើងអូខេយល់បាន
Mùi tiết kia dương chọn đặt border, chọn đặt page, chọn đặt border chung mình page miền thả bẩn toàn. Style bỏ border vì mình trả những ai chưa được dự bọn trên cái bán. Rứa cho có chưa được rất chỉ là cái nặng bẩn toàn trên cái bán. Một tiếng hiểm chọn chưa được style chơi. Chẳng hiểm ai chưa được style mùi nào đó. Đã dương bên chất. Hãy dương chọn ok thế. Và sẵn mà dương dụng biết thả. Và đọc chung mắn cứ apply group đọc chung mắn ở. Dùng bằng cách thay to to. Cứ thay. Mùi nát có viên miên. Nước xung chẳng này. Ok. Nước xung. Tại vì sao mà khi em cầm nát đón tiết. Vì thế khi em cầm nát dù hợp xế. Hãy khi em cho biết thà. This point forward or this section mean là cho tay tổng bóa tìm mùi thế mùi này cứ mean là cho tay tổng bóa tìm mùi thế first page only ok chẳng tổng bóa xem thế là mean này mean tay tổng bóa tìm mùi thế tổng bóa khẳng khẳng mặt mean thế ok dột bác nơ cá cầm nót page set up bài lâu dân là cho tập nông miệt ca bởi dân mùi tiết cứ miệt ca thì bị rồi biết bọc bông ảnh sáng bà đã mấy bọc bông ảnh sáng cứ dân cho tập nông office bút tốt nhau biết thật print nhưng mới phát xa mà dân dọc print mỗi nít mình là print xong tốt cứ dân ra xâm lạp print bọc bông ảnh sáng thêm đó ta phát xa mà dân lạc nạp print mỗi nít cứ dân ra xâm lạp print đọc chung mơ bởi dân là mấy mơ nó không computer bỏ dưỡng tì cả nà dưỡng preview print preview này khơi nhờ mấy print nó cứ lại là bạp nè nít cứ tế này ca cầm nọt từ lời ca print bỏ dưỡng bài lớn dưỡng cho đọc nông đọc chung mình bỏ dưỡng nhóm nâng bác đọc chung mình bỏ dưỡng mùi open chung mô thảo welcome bác mó nít chị ai cái xa bỏ dưỡng xong bắt đầu này tớ vĩnh no cái xua dương sale được ọt và xong mà chuyện sale vô chế và mình chuyện sale tới cho nó bạn ấy chỉ ảnh xa bởi dương mỗi đại khiêm trong thua cả print tại phê đại dương ọt bàn print preview mơ dương mơ tớ vì là cái nạ riêng rồi nhé mình tình khuyên bật tọt bởi dương vì chung ăn khí trong bật tọt nếu như miên bật tọt tại phần xa mà dân trong print preview mơ thì dù biết thật print hay dù biết thật print preview dương là khơi lạc nạc sản chế huynh hay về đại dương print preview lạc nạc bỏ viên chanh mọc bài bản ná cứ dương print chiếc rõ đá mốc cứ chanh bài bản này ok tại phần xa dương mơ không lấy cứ bị ạch bán nó thì trước mốc dương ai cho print preview lơ vì ạch sẽ thu nít các bạn ba vì dùng print preview rồi hãy dùng chọn print nhưng chọn đơn print này các bạn rồi mới có cho do office bút tống do biết thật print này các bạn và bạn được gì những ai cho tạm vị thi nào mới các bạn trong chung bút nèm cả này dùng chọn print ảnh sáng dùng trong miền machine print dùng trong chữ rớt rớt chung bút machine print bỏ dưỡng lại dùng chọn print tất cả page rate miền này 2% và dùng như all ủa thế là dương miệng đọc hết cứ dương print tiền đọc hết tạm đó chẳng bố do kia ta cửa rành hết dương print tay mùi hết thì cứ hết đại dương cầm bông tay cho cứ hết mùi này grau vì hết mùi nó cứ ọt print thì do chẳng bố hết dương chẳng print bị hết tiêu bằng mạng đọc hết tiêu bằng mạng khi sẽ chân tâm bỏ dương ủa thế là khuyên đặt mùi pram mình là print tay tổng bó tìm mùi đo tìm pram chẳng tìm bằng mối đó thì đọc cứ ở miền cả print thì ta phải xanh mặt nhầm đặt mối pram miền này là print tay tổng bộ thì mối nâng tìm pram bị bấy bốn bằng mối phần bấy muốn đọc cứ ở print thì print tại bị phê cái cứ phê tìm mối nâng tìm pram bạn trong chủ phố number of copy dự trang print mối phê bằng màn sẽ đặt và xanh mặt nhầm trang đặt chè nhầm đặt bảy chân miên là print mùi phép bay sẽ lập mùi phép bay sẽ lập mùi phép bay sẽ lập trong chân này khởi lệnh về cả nạc nhầm chạy
đọt thịt trên bị khẩn lệnh miền là pin tùm po tìm muối và xa mặt nhiều dọc bay chết tùm po tìm muối bạn bay sẽ lật hai bạn trên tùm po tìm pi mọc bay sẽ lật bạn trên mọc tùm po tìm bay bay sẽ lật tại và xa mặt nhiều dọc khẩn lệnh miền là vì pin tay tùm po tìm muối tìm pi tìm bay tìm bốn chọc ở hơi ba mẹ bỏ mọc pin tìm pin đâu tùm po tìm muối tìm pi tìm bay tìm bốn bằng to thật tìm và dù bán hai trang chùm này phở xịt này miền là dường pin mỗi phép cứ ban tay mỗi xịt thì miền là mỗi phép ban tay mỗi mỗi ách xa bỏ dường này ta và xa mà khi nhóm dọc buồn miền là mỗi phép e for bỏ dường nâng ách bạn buồn buồn ách xa bỏ dường và xa mà dọc vào mỗi ba vào mỗi dường ách ai dọc quyết được cắt chia sắp hợp tội tội trong những lời cứ cầm nót vào phép cả đáp bây giờ dường pin ta dùng pin ta lựa cả đá A4 rồi gọi A3 rồi gọi A5 và sao chạy chạy tập bộ nhớ ai dùng chạy ta lựa ok mó viên là chạp nam thủ ca print ta căn mà xanh print này chung mua mà xanh print là bộ dưỡng tạm đó ok dù bán trong dùng lệnh print đi và cái lớn mê riêng là bộ dưỡng cứ trao bằng bình chọc hai dưỡng nâng châu là căn mê riêng bằng tòa tiết nó không nông video bằng tòa.